Karbi Anglong atok ano pen chenglok Tezpur, Sonitpur, Biswanath, Arunachal along sitame pini Lokhimon adhorom kekroi arat atum methang adhorom kachelong arni ningkanvang ason thakthak kepaman pon ason thakthaksi pining lethot sitame ingdeng 65 Lokhimon karcho ajaimek padopon. Pini Thangthang niphai 5 arni Lokhimon dhorom kekroi atum an aphan isi ning karong arni mate kethenei kangthir arni lo. Bangso arni lake aningkanvang sitame nangtalon bomsi vangbomlo. Aningkanvang ason thakthaksi Karbi Anglong pen angtan Tezpur, Sonitpur, Biswanath, Arunachal lapen prekjam adim along anta Lokhimon adhorom kekroi arat atum adovan tin along ta kero karcho padopon. Adap apor adovan tin along kurupo atam ase pen kangthir methek kipi padoponlo. Methang paipo aphan karcho pen chenglok sai angdeng ateng pen keklemji kedo-an ason ta ingthirjir pen klem damponlo. Bangso aphi kurupo dhorom alama kangthir seleponsi akimi alama ingthurpondet pen kurupo atum aphan manpeng pen archo padoponsi riso nimso angklim angphar sarpi sarpo kedo-an atum sitame Lokhimon adhorom kelun pen kero karcho sitame padopon. Anerlo apor ahut hapu kurupo atum pen kangthir amethek piponsi kedo-an arat aphan Lokhimon ahirjume kehang padopiponsi kero karcho alun padopon. Lasonsi Diphu Inglong Chingri Lokhimon adovan along sitame Lokhimon adhorom kachelong arni aningkanvang ason thakthaksi pini Thangthang niphai 5 arni ingdeng 65 kepleng Lokhimon arnam aphan mesen pen kero karcho asai dengpon. Baji 3 pen nelitum kurupo pangcheng pen nelitum ladak kangthir methek piponlo. Kangthir methek pipondet pen nelitum kuru aphan him sangpher sangaduk pen kementang lahai ahormu nelitum Hemphu aphan, Hemphu Lokhimon aphan nelitum amilur along kacheman kachepeng padoponlo. Labangso pen aphi nelitum dhorom alama, nelitum Lokhimon adhorom alama labangso kasele labangke adovan angsong lapen la dovan along an sitame kasele lapen nelitum hem ahemtun tin along sitame labangso alama ke nelitum ketar ponreplo. Lapen labangso aphi dak dovan along nelitum Lokhimon adhorom ha nangkeklang jeng pen Karitang Sapharam Bordoli, Karitang Sak Herongphar, Karitang Monsing Sinha atum pen chenglok labangso adhorom nangkejapon lin kethan chepaduk aphan kachikimo padoponlo. Labangso aphi nelitum dak angkung angkung pen non kero karcho pini lusini sitame nelitum Lokhimon amen pen kero karcho ponloksi nelitum arni pathonpo. Labangso arni nelitum ning cheparong kelun kekan pen lapuson mo nive arni kangsam an sitame nelitum milur Lokhimon amilur adon tin pen kevan pen nelitum dak milur methek chepaklar doji. Chethan ponme Lokhimon arnam kedengdun kurusar Lokhon Ingti Hensek pen jo thom ni thom ame kejang pen amang along arnam kethan Lokhimon arnam aphan ardom nangpo pu ateng pensi Thangthang niphai 5 arni ke dhorom kachelong arni hokponlo. Lasonsi pini arni anta Lokhimon arnam karcho padoponbomlo. News report, Karbi Anglong Live.